Ladies and gentlemen, mao kini ang musikirong siaw. Nag-eskwela kong elementarya, di paundang ko'y gurting guguya, o kalaban sa among maestra. Ni atong bukid aron maguma, ni undang sabkay wala mamunga, ang batong og mga palya. Ay, laay kaayo, ining jutay ra iltaw tagrado. Kung mo apply ta iltaw trabaho, lisod kaayo. As kang lisura. Nihilpil ko o sa kapanday, dito unta mo morami angay. Init kaayo. Nibalhin ko o sa kamason, dito unta mo morami oyo. Init di hapon. As kang inita. Laay kaayo, ang trabaho ko kapoy kaayo. Ining sweldo ko gamay lang kaayo. Lang sa video kikiso Maoron. laay kaayo, ang trabaho ko kapoy kaayo. Ining sweldo ko gamay ra kaayo. Lang sa video kikisko. Impatso. Laay kaayo, ang trabaho ko kapoy kaayo. Ining sweldo ko gamay ra kaayo. Lang sa babay disco. Thank you.